siya paimang si Tigua tanang po tenta kami ay dua nabayang kami ay nanggayang tulo ay taon no bilangan no alay problema nalakay marisolba tanta lebia pasensya yang luada di mateng di cimpong ayung kami na ninadawi dan plano iyan isaganaan wat amoy di buwan yan ada maawatan kanana pasensya kakaima ada kainan naman sili ay oras nadagsan sila nakayak naluluwang kinaistorya yan ay kanana ano sang tanay tauli siya pagsinsang una uyak di mananuga baga kulay lepay lang siya yung kadesisyon magay